Дорооболорун күндү оҕолор! Мин аатым Афанасий Афанасьев. Мин Саха Республикатын народнай артыыһабын, Россия үтүөлээх артыыһабын, Кыыл Уол аатынан үҥкүү театрын артыыһабын. Мин кыра сылдьаммын наһаа сөбүлээн саха суруйааччыларын кинигэлэрин сөбүлээн ааҕар ааҕар этим. Уонна быйыл буоллаҕына биһи бу Россияҕа, Саха сиригэр Кыайыы 75 сыла буолбута юбилейа буолбута түмүктэнэн эрэр сыла биһиги сэриинэн бу немецкэй фашистары кытта сэриилэһэн кыайбыппыт. Ол юбилейа быйыл 75 сыла. Онон мин кыра сылдьаммын улахан баҕайы кинигэ баар этэ. Билигин бу саҥа тугар «Герой оҕолор» диэн кинигэни наһаа таптаан ааҕар этим. Онно сахалыы сахалыы үчүгэйдик бөрүөтүнэн суруллубуттар этэ. Манна сэрии саҕана бу Россия оҕолоро, пионердара, улахан кылаастара, орто кыра кылаастара фашистскай немецтэргэ сылдьаннар партизаннаан, араанай быһыылары, хорсун быһыылары оҥорон Советскай Союз геройдара буолбуттарын туһунан кэпсэнэр этэ. Мин ону бу оҕолор хайдах бачча үчүгэй бу эдэр нуучча оҕолоро бэйэлэрин хорсун быһыыларын ыарахан баҕайы сэрии саҕана бу партизаннарга көмөлөһөн, дэриэбинэлэригэр арааһынай буолар ити бомбалары, взрывчаткалары немецтэр штабтарын тоҕо тэптэрэн, арааһынай листовкалары тарҕатан, ол туһунан бу Герой оҕолор диэн кинигэҕэ арааһынай суруйааччылар суруйбут ахтыыларын ааҕаммын наһаа хорсуннук бэйэбин санаан этим. Мин кыра класстарга сылдьан наһаа элбэх сахалыы кинигэни ааҕан, бу кинигэ миигин наһаа соһуппута уонна наһаа маннык ханна эрэ киһи кыра сылдьан хорсун буолуон сөп эбит диэн маннык ыарахан сэрии бириэмэтигэр маннык бэйэлэрин дьонноругар партизаннарга уонна бэйэлэрин олорор дэриэбинэлэригэр олорор дьонноругар көмөлөһөр туһунан бу Герой Илэ диэн кинигэ суруллубута. Онон булана киһи ханнык бары санаанан бу олоххо олорон хорсуннук, хорсун быһыыны оҥордоҕуна хорсун буолуон сөп. Ол гынан баран геройбун диэнэн ааттанара эмиэ сыыһа. Мин ону оҕолор эһиги кинигэни ааҕаргытын сүбэлиибин уонна маннык билиҥҥи бу эйэлээх да бириэмэҕэ киһи киһиэхэ көмөлөһөн, киһи киһини убаастаан, киһи саастаах дьоннору кытта дорооболоһон, кэпсэтэн, хорсун быһыы курдук эмиэ иһин биир ол хорсун быһыы курдук буолар. Онон миэхэ барыгытыгар үчүгэй ааҕыылары библиотекаҕа сылдьан элбэх кинигэтэ ааҕын, оччоҕуна элбэх өйдөөх, Онно талааннаах дьоннор буола улаатаҕыт. Махталы кытта Афанасий Афанасьев.